Yawˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo maˇ paw laˇ sheˍ htaˇ, miˬguiˬ hk'a peu-eˬ venˇbaˆ awˬ hk'aw suhˉ chehˇ. Yaꞈ hk'aˇ, chi beuꞈ dawˇ law tuˬ awˬ g'euˆ tawˆ la, awˬ g'euˆ baˬ ve mvuhˇ shawˉ k'awꞈ gaˬ la peuˬ. Hkui tcuh te lo, mvuhˇ naw tcuh yaˇ hkawˇ na sheˍ. Daꞈ kehˬ mvuhˇ ha, oˇ Hkriꞈ paw laˇ teˇ ha, daꞈ kehˬ mvuhˇ ha teˇ yanˇ, Hkriꞈ paw laˇ ve yonˍ ve awˬ g'euˆ mvuhˇ hpeuꞈ naˆ hoꞈ hk'aw baˬ chehˇ yaˇ ehˉ zuhꞈ kuiˬ awˬ pa lo nyi huˍ chehˇ. Meuꞈ keu awˬ g'euˆ nuˇ leh ve awˬ hk'aw baˬ chehˇ mvuhˇ nyi tawˇ hpawˇ cuˇ yiˍ cawˬ paˇ hui laˬ. Jawˇmawˇ hk'oˆ jawˇmawˇ htaˇ oˇ k'oˆ puiˬ chehˇ taˇ, ngaˬ hui tuꞈ hkanˍ htaˇ yawˇ ngaˬ hui awˬ chawˇ. Ngaˬ hui lawˬ kuiˬ yawˇ hk'a peu-eˬ shiˍ taˍ ve yoˬ. Nyi sheˍ, jawˇmawˇ gawˇ leh zuhꞈ chehˇ taˍ ve daꞈ kehˬ mvuhˇ ha teˇ yanˇ, Hkriꞈ paw laˇ ve teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ htaꞈ haꞈ daꞈ tuˬ maˇ laˇ haꞈ pehnˇ ve lehˬ, gawˬ leh ve bon hkawˇ yoˬ. Sho kawꞈ awˬ hteˇ awˬ ceˬ ngaˬ hui awˬ chawˇ yoˬ. Yawˇ awˬ meh hk'aw hk'a peu-eˬ htaꞈ ponˬ piˇ loˬ. Ponˬ ve hpehꞈ ve k'aꞈ, meuˇ hkawˇ htaˇ ngaˬ hui k'aꞈ yawˇ daꞈ kehˬ ve awˬ meh htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ. Hkriꞈ jawˇmawˇ yoˬ. Yawˇ awˬ meh co co chiˇ mvuh. Yawˇ kanˇ paˆ htaˇ miˬguiˬ yaˇ htaꞈ mawˬ piˇ. Daꞈ kehˬ mvuhˇ ha teˇ yanˇ, Hkriꞈ paw laˇ ve awˬ lawn chi htaꞈ teˇ kaˇ liꞈ hto piˇ-oˆ. Ngaˬ hui k'a mvuh liꞈ 260 htaꞈ k'a ve awˬ hk'aw lo teˇ geh taˇ tuˬ chiˇ aꞈ piˇ-a veuˬ. Nawˬ peꞈ laˇ ve jaˇ biˇ jaˇ ve awˬ bon laꞈ shawnˍ teˇ hpaˍ piˇ laˇ naꞈ laˇ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui htaꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve mvuhˇ naw jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon awˬ hawˉ lo yaꞈ nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ hiˉ naˇ na a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ htawˇ kaꞈ loˍ chehˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ laꞈ shawnˍ teˇ hpaˍ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ nawˬ piˇ laˇ naꞈ laˇ chehˇ ve awˬ pon kaꞈ nawˬ ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve bon nyi shinˉ nyi awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ ngaˬ hui teˇ hpaˍ nawˬ meh g'uˇ suhˍ lo teˇ pawˆ k'awꞈ hpoˆ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo nawˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ pon taˇ tuˬ teˇ hpaˍ teˇ pawˆ k'awꞈ yuˬ veu laˇ leh taˇ taˍ ve yoˬ. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ pon taˇ tuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve teˇ chi pun teˇ pun taˇ tuˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo taˇ taˍ ve taˇ tuˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, shu htaꞈ pehˍ piˇ taˇ piˇ tuˬ awˬ pon taˇ taˍ ve maˇ k'oˆ, Christmas awˬ pon taˇ taˍ ve taˇ tuˬ teˇ hpaˍ geh teˇ geh shiˉ k'awꞈ chi bon lawˬ k'oˍ pui ve awˬ geh lo taˇ taˍ ve taˇ tuˬ teˇ hpaˍ, yaˇ miˇ awˬ moˍ, yaˇ ehˉ awˬ moˍ, hawˉ hk'aˆ awˬ moˍ, yaˇ nehˬ awˬ moˍ bon lawˬ oˉ k'oˍ pui kuiˬ awˬ hk'aw lo taˇ taˍ ve taˇ tuˬ teˇ hpaˍ nawˬ meh g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui yuˬ la chehˇ, yuˬ la leh taˇ chehˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Taˇ tuˬ chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ haꞈ yuˬ laˇ-oˬ. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ loˍ kuiˬ teˇ kaˬ lo yehˇ laˇ sheˍ. Taˇ tuˬ chi ve geh teˇ geh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le geh lo cawˬ taˍ ve awˬ to nyi ma co ha leh cuˇ yiˍ maˍ yiˍ awˬ g'aˇ shaˉ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ-oˬ. Teˇ yanˇ teˇ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Yaꞈ nyi awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ g'aw leh teˇ geh bon lawˬ-a veuˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 maˬ, ka naˉ ehˉ 9 te leh 11 hk'a gaˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ ehˉ 9 te leh 11. Awˬ g'euˆ awˬ tehˬ ma lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo laˬ leh chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ awˬ g'euˆ ba piˇ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ miˬguiˬ htaꞈ te hpanˍ taˍ leh miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ taˍ ve htawˇ, miˬguiˬ yaˇ yawˇ htaꞈ maˇ shiˍ. Yawˇ ve chehˇ kuiˬ lo yawˇ laˬ htawˇ, yawˇ ve chaw yawˇ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ. Teˇ geh bon lawˬ-oˬ. Haꞈ pehnˇ uiˍ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve haꞈ pehnˇ ve lehˬ, maˇ jaˇ ve ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ beh taˍ tuˬ awˬ pon, yawˬ muu aꞈ kehˉ, vaˇ meuˇ aꞈ kehˉ hpu la tuˬ, tsuhˇ hpu laˇ tuˬ awˬ pon biˇ lawꞈ jaˇ ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ ve ha k'aˉ ve htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui htaꞈ awˬ to leh co ha hpanˍ ceˬ laˇ ve awˬ hk'oˆ, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, loˍ ve awˬ bon teˇ ceuˬ le le ngaˬ hui htaꞈ naꞈ laˇ chehˇ ve pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve, G'uiˬsha ha k'aˉ ve teˇ hpaˍ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'oˆ lo, teˇ nyi le teˇ haˉ le hk'aˬ htaˆ chi htaˆ kaꞈ gaˬ laˇ chehˇ taˍ ve pa taw, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ nawˬ ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo bon yehˬ awˬ hk'aw maˇ k'oˆ, online awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, teˇ geh hpawnˬ hpoˆ leh nawˬ geh jiˆ laˬ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha nawˬ hk'a peu-eˬ mawˬ taˍ shiˍ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ ve hk'aw hpehꞈ la sheˍ. Ngaˬ hui lawˬ hkawˉ ve hkawˇ htaꞈ kaꞈ na yuˬ laˇ leh, ngaˬ hui chiˇ mvuh hkawˇ htaꞈ kaꞈ haꞈ yuˬ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui loˍ chehˇ ve awˬ bon kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ mawˬ nawˬ shiˍ taˍ ve hk'e, teˇ g'aˇ le le htaꞈ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw, chi hk'awꞈ 2025 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ leh meuˇ ve teˇ ha pa awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi lehˬ, 21 nyi gaˬ peuˬ. Shinˉ nyi awˬ hk'aw lo awˬ leh meuˇ paˇ neˇ lo ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aꞈ mi laˇ peuˬ ve leh, ha lehˬ ve Christmas ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a hpanˍ laˬ chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ lehˬ, liꞈ henˇ cawˇ yehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ hoˆ taˍ leh kanˉ te kuiˬ teˇ hpaˍ kaꞈ jehˇ taˍ ve pa taw, chaw teˇ g'aˇ le le awˬ pon g'aˇ jehˇ ve guiˇ toˇ tuˬ awˬ pon holiday awˬ yanˇ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ g'a hpehꞈ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ pon k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon paw la ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh, G'uiˬsha chiˇ mvuh tuˬ shu htaꞈ ha k'aˉ leh awˬ bon te piˇ tuˬ awˬ pon, daꞈ jaˇ kehˬ jaˇ ve holiday kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a hpehꞈ laˬ chehˇ ve awˬ pon kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui chi teˇ shiˉ kaˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a te k'ai tuˬ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ pon, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Te jaw muiˬ ve pawehˇ, te laˬ jaw muiˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'e ceh nyi ma hk'aw maˇ dawˇ leh, chi hk'awꞈ ve Christmas ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tawˇ hk'aˬ hk'e te yaw laˇ ve, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh g'a hpanˍ k'ai ve, hk'aˬ hk'e te leh Christmas pawehˇ htaꞈ g'a te taˉ ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ lehˬ, nyi ma hk'aw hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ leh hk'a dehꞈ hk'a jawˬ jawehˬ te leh, hpanˍ k'ai g'a ve, ponˬ k'ai g'a ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ k'ai g'a tuˬ, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve nyi ma co ha hk'oˆ uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Awˬ lawn k'o, miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ awˬ yanˇ chi ve lehˬ, Christmas ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ tehꞈ k'oˆ leh, guiˇ toˇ ve, te toˇ ve, pyawˬ toˇ ve, kanˉ awˬ hk'aw lo jehˇ leh a shu yawˇ ve awˬ pa e chehˇ kuiˬ lo k'awꞈ la ve awˬ yanˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hk'aw yaˇ lawˬ yaˇ teˇ hpaˍ k'o, Christmas ve awˬ nyi gaˬ k'o ha lehˬ ha k'a liꞈ hkawˇ k'a to taˉ ve teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh liꞈ guiˇ ve pyawˬ ve te ve awˬ yanˇ kaꞈ hpehꞈ ve hk'e, ngaˬ hui venˇ hk'aw lo chehˇ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, bon nyi shinˉ nyi hk'a shuˍ shawˍ leh bon lawˬ leh, awˬ chawˇ awˬ paˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kuˬ hpawnˬ leh awˬ chawˇ te leh, teˇ geh hti caˇ hti dawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'a te laˬ ve yoˬ. Teˇ moˍ leh teˇ moˍ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ te ve awˬ hkui maˇ shuˍ k'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui te ve kanˉ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a hkaw-anˬ piˇ laˇ leh G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve awˬ hk'aw ceh tiˉ teˇ ceuˬ le le te peuˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ha k'aˉ leh ngaˬ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇ ciˇ tuˬ venˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve yaˇ kawehˬ lonˉ ngaˇ maˬ, yaꞈ tiˉ meh oˇ suhˆ shehˆ awˇ ngaˇ maˬ awˬ hk'aw lo leh, mvuhˇ ciˇ tuˬ venˇ awˬ hk'aw lo teˇ hkui teˇ yanˇ ca chehˇ la taˍ ve, kanˉ te chehˇ ve, guiˇ chehˇ ve ngaˬ hui ve awˬ chawˇ awˬ paˆ bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ choˬ kaˬ lo teˇ geh hpawnˬ hpoˆ taˍ leh, G'uiˬsha kaꞈ oˉ k'oˍ pui leh G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ g'a te laˬ taˉ ve awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Laˬ tuˬ ve g'uˇ suhˍ hpawˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui mvuhˇ ciˇ tuˬ venˇ chi awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve teˇ yanˇ, bon tcuhˉ peuˬ nawˉ, Laˇ huˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ bon tcuhˉ peuˬ lo cawˬ ve nawˉ hpaˇ bon yehˬ chi hk'aw teˇ geh bon ca lawˬ la ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha geh lo jiˇ laˬ ve teˇ pawˆ le le G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ kaˇ hpehꞈ leh, G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a hpehꞈ tuˬ leh, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ teˇ yehˬ leh teˇ yehˬ caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve leh nyi ma k'aw ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ geh bon lawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ a shaꞈ hu ve kanˉ awˬ hk'aw lo teˇ nyi le le shiˉ peuˬ teˇ nyi a te leh hkawꞈ nyi hk'a gaˬ kanˉ awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ hk'a biˇ g'a k'ai chehˇ ve pa taw, yehˬ tcuhˉ k'aw taˍ ve, yehˬ paˇ yehˬ keu chehˇ ve chaw aꞈ ceh kaꞈ ngaˬ hui awˬ chawˇ te maˇ g'a. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ kaꞈ teˇ g'aˇ teˇ kaˬ chehˇ ve pa taw, teˇ geh teˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ hk'e le, deu deu sha sha hpu hpu sha sha ngaˬ hui te chehˇ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ yaꞈ nyi hk'e ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo teˇ geh hpawnˬ taˍ leh bon g'a lawˬ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yehˬ k'a teˇ maˬ le le htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh uˉ peunˍ laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ jaˇ ve chaw mawˇ aˬ poˍ a pi teˇ hpaˍ yuˬ law k'o, awˬ to chehˇ sha ve, nyi ma dawˇ sha ve, caˇ mehˍ zuhꞈ mehˍ ve teˇ hpaˍ yawˇ hui ve co zuhˬ ha zuhˬ ve geh teˇ geh piˇ laˇ ve hk'a shuˍ, yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo teˇ hpaˍ hpaˍ mehˇchawˇ paˍ, teˇ hpaˍ hpaˍ mehˇchawˇma g'a hpehꞈ kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ bon hawˉ lo teˇ nyi pon teˇ nyi awˬ bon biˇ lawꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ maˬ le le htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh uˉ peunˍ laˇ-oˬ. Yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ awˬ kaˬ lo cawˬ ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi maˇ la ve, naˉ la ve, k'ehˬ la ve leh, teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ teˇ hawehˬ teˇ dawˇ tiˉ hpehꞈ leh, G'uiˬsha yuˬ ceh laˇ ve yawˇ nehˬ nyiˇ g'aˇ maˇ heˆ, teˇ g'aˇ tiˉ hpehꞈ la tuˬ yoˬ k'oˆ taˍ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo, teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi biˇ la maˇ la tuˬ, yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ leh, yehˬ k'a teˇ hpaˍ ve a shaꞈ hu ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ kaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ-oˬ. A cuˇ yaꞈ kanˉ te chehˇ ve cawˬ ve, bon kanˉ shiˉ kanˉ te chehˇ ve cawˬ ve, a cuˇ yaꞈ maˇ heˆ ve awˬ moˍ hk'aw kanˉ te chehˇ ve cawˬ ve, awˬ kawꞈ nu awˬ moˍ tsuhꞈ laiˉ maˬ te leh kanˉ te chehˇ ve kaꞈ cawˬ ve, kaˇ laˇ hpu liꞈ teˇ hpaˍ hehˉ paˍ liꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ piˇ sheˆ piˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, chaw naˬ htaꞈ gu piˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, mawˇ vuiˬ mawˇ hawˇ ve tanˇ kaˍ te ve shaiˍ hpaw ve htaꞈ tanˬ leh, shu geh kanˉ te caˇ ve g'aˇ ga caˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh, muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve ceˇ caˬ hu caˇ ve teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve hk'e, awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ k'o ngaˬ hui awˬ na miˬ tcuhˉ hpawˇ lo k'ai leh, pfuhˇ chaw miˬ pfuhˇ chaw ca chaw caˇ ve hk'e ve teˇ hpaˍ tanˬ leh, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ tawˆ leh kanˉ te caˇ ve chaw teˇ hpaˍ, cuˇ yiˍ aꞈ cuˇ leh a shaꞈ hu ve teˇ hpaˍ, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo chehˇ a leh te chehˇ ve kanˉ laiˉ ceuˬ ngaˬ hui geh cawˬ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ leh, venˇ hk'aw lo hk'a dehꞈ chehˇ g'a ve, caˇ g'a dawˬ g'a chehˇ ve awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Yehˬ k'a teˇ maˬ le le awˬ hpawˇ viˇ ma G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh g'aˇ va ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hawˉ lo teˇ ceuˬ le le kaꞈ uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha a loˍ biˇ ve kanˉ awˬ hk'aw leuˉ leh te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ gaˇ laˇ sheˍ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ laiˉ g'aˇ piˇ laˇ taˍ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve awˬ to hu uiˍ g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nyi ma co ha hu uiˍ maˇ g'a. Yawˇ hui hpehꞈ gaˇ te gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ awˬ pa awˬ e hk'a dehꞈ ga piˇ g'a tuˬ, hk'a dehꞈ ga piˇ g'a ve awˬ pa awˬ e hpehꞈ tcuh laˇ ve hk'e, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ, yaˇ hu duˬ hu kuiˬ awˬ pon kaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo chaw teˇ hpaˍ hpaˍ chehˇ haˍ cawˬ haˍ chehˇ ve yoˬ. Naˬ ve gawˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve yoˬ. G'a caˇ g'a juˆ g'a yehˇ ve naˆ tsuhˇ naˆ yaw teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, a naˬ htaꞈ hawˍ ve naˆ tsuhˇ htaꞈ g'a yehˇ ve pa taw leh, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve pa taw, G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve bon hawˉ lo chehˇ haˍ cawˬ haˍ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ na e la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ bon lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui geh teˇ geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ hkawˇ yehˬ k'a chehˇ taˍ ve ngaˬ hui a pi na nuˇ yawˇ awˬ to kaꞈ chehˇ haˍ cawˬ haˍ ve, nyi ma shiˍ awˬ caˆ i ve leh awˬ hpfuhˇ k'oˍ naˬ ve hpoꞈ ve awˬ pfuhˇ ma cawˬ ve laiˉ ceuˬ aꞈ pa taw, ကောင်းစား naˆ tsuhˇ yehˬ lo g'a zuhꞈ taˍ ve kaꞈ teˇ nyi shehˆ aˉ hk'aw lo gaˬ la peuˬ. A naˬ htaꞈ hk'a leh ca mawˬ tuˬ, a naˬ htaꞈ hawˍ ve naˆ tsuhˇ htaꞈ g'a yehˇ tuˬ leh, G'uiˬsha ga laˇ leh ha k'aˉ laˇ ve awˬ bon hawˉ lo a naˬ htaꞈ na e la leh hkehˉ laˇ leh, a shu yawˇ yehˬ hk'aw lo k'awꞈ la tuˬ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ biˇ la tuˬ ngaˬ hui geh teˇ geh liꞈ hkawˇ k'a leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh g'a tuˬ awˬ pon chehˇ sha la tuˬ ve awˬ bon, ngaˬ hui a pi na nuˇ geh lo nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Haꞈ shaˉ piˇ chehˇ ve yehˬ shehˍ hpaˇ awˬ yaˇ awˬ duˬ leh gu piˇ chehˇ ve naˆ tsuhˇ shaˍ laꞈ g'oˍ teˇ g'aˇ le le geh kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh, sheh yuˬ piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ geh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui shiˉ loꞈ shehˆ loꞈ chehˇ ve yaˇ miˇ bon shaˍ teˇ g'aˇ yuˬ leh k'o, yehˬ k'a g'a taˍ taˍ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve yaˇ ehˉ htaꞈ g'a paw tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ la peuˬ ve pa taw, awˬ yanˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ e awˬ yanˇ kaꞈ chehˇ a cawˬ sha cawˬ leh, yaˇ ehˉ htaꞈ hk'a dehꞈ paw g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaˇ miˇ bon shaˍ yaˇ ehˉ g'a paw tuˬ ve htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh, haꞈ shaˉ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Nawˬ ve yaˇ miˇ dawˬ nuˇ neˇ uˇ teˇ g'aˇ yuˬ law k'o, yawˇ ve awˬ keu awˬ hk'aw lo haˉ pui cawˬ ve htaꞈ shawˉ pawˍ k'o g'a hpeꞈ tuˬ gu taˍ ve yoˬ. Medical naˆ tsuhˇ yehˬ lo cawˬ ve saˍ laꞈ g'oˍ teˇ hpaˍ, awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh ga laˇ ve hk'e, yawˇ ve naˬ kuiˬ htaꞈ hk'a dehꞈ ca mawˬ leh, a naˬ htaꞈ gu ve pa taw hk'a dehꞈ k'awꞈ chehˇ sha cawˬ sha la ve awˬ bon piˇ laˇ tuˬ, nawˬ ve yaˇ miˇ dawˬ nuˇ neˇ uˇ awˬ pon nawˬ geh lo bon lawˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ leh, naˬ kuiˬ htaꞈ gu na-e laˇ-oˆ. G'uiˬsha ha k'aˉ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ tehꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui aˬ poˍ shaˍ lonˉ caꞈ uiˍ heh leh a pi dawˬ na meuˇ hui yehˬ k'a g'a taˍ ve kaꞈ 56 hk'awꞈ biˇ taˉ peuˬ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ. 55 hk'awꞈ g'a biˇ leh G'uiˬsha bon chiˇ mvuh ve htaꞈ hk'a dehꞈ g'a te taˉ ve hk'e, 56 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo gaˬ la taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, awˬ pa awˬ ma nyiˇ g'aˇ g'aˇ chehˇ ha cawˬ sha cawˬ leh, teˇ hk'awꞈ peuˬ teˇ hk'awꞈ teˇ geh yehˬ taˍ k'a taˍ chehˇ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, chaw mawˇ k'o chaw mawˇ loˍ ve chehˇ ha cawˬ sha puiˉ ve, caˇ mehˍ zuhꞈ mehˍ puiˉ ve awˬ bon teˇ hpaˍ, ngaˬ hui aˬ poˍ shaˍ lonˉ caꞈ uiˍ heh leh a pi dawˬ na meuˇ yehˬ k'a 56 hk'awꞈ hk'a gaˬ biˇ la taˉ peuˬ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ hawehˬ awˬ haˆ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ leh awˬ bon naꞈ ga piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw k'awꞈ caˉ leh bon lawˬ gaˇ ve bon lawˬ hkawˇ lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ciˇ ceuˬ saˍ laꞈ nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ ve kanˉ htaꞈ g'a te laˇ chehˇ ve, nawˬ ve yaˇ miˇ shaꞈ ma na shiˉ bon yawˇ awˬ to kaꞈ shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ 51 hk'awꞈ biˇ la peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi hk'a gaˬ G'uiˬsha ve awˬ bon awˉ lo chehˇ a cawˬ sha cawˬ leh toˇ gaˬ yiˬ gaˬ k'ai gaˬ laˬ gaˬ leh, G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ g'a te g'a te laˬ taˉ peuˬ ve yoˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ k'awꞈ caˉ leh a shaꞈ g'a teꞈ k'ai tuˬ ve 52 hk'awꞈ leh awˬ g'uˇ suhˍ kaꞈ teˇ nyi teˇ yanˇ le. G'uiˬsha awˬ ha hpu teˇ geh chehˇ leh sheh k'ai piˇ leh G'uiˬsha yehˇ ve kanˉ htaꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo awˬ ceˬ ve chehˇ kuiˬ lo chehˇ leh hk'a dehꞈ sheh k'ai g'a tuˬ, hk'a dehꞈ maˍ g'a sheˆ g'a hpehꞈ tuˬ, hk'a dehꞈ uˉ peunˍ g'a tuˬ, hk'a dehꞈ ga g'a te g'a hpehꞈ tuˬ ga piˇ ve hk'e, teˇ hpawˇ lo yawˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo te taˍ ve a shaꞈ hu ve kanˉ teˇ hpaˍ, miˇ hkeꞈ ngawehˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ tuˬ kaꞈ nawˬ geh bon lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha geh lo laˬ ve chaw yaˇ ca piˇ maˇ g'a, ca dawˇ maˇ gaˬ ve daꞈ biˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ nawˬ ve yaˇ miˇ shaꞈ ma na shiˉ bon 51 hk'awꞈ biˇ ve awˬ hk'oˆ awˬ bon shinˉ hk'a biˇ k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon awˬ pa taw ngaˬ hui a pi dawˬ jiˇ liꞈ yawˇ awˬ to kaꞈ shawˉ pawˍ ve hk'aw 75 hk'awꞈ biˇ laˇ peuˬ. 75 hk'awꞈ biˇ htaˇ hk'a gaˬ co zuhˬ ha zuhˬ ve a shaꞈ htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ peuˬ. Yaꞈ nyi hk'a gaˬ chehˇ ha cawˬ sha cawˬ chehˇ ve yoˬ. Laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hawˉ lo awˬ to chehˇ sha ve, nyi ma dawˇ sha ve, caˇ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ ve hk'a biˇ cawˬ leh, a shu yawˇ ve yaˇ hawehˬ yaˇ haˆ teˇ hpaˍ geh teˇ geh yehˬ k'a awˬ hk'aw lo g'a chehˇ taˍ htaˇ, hk'aw ve naˬ ve luˬ ve shonˇ ve htaꞈ maˇ g'a hpuˇ leh, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, teˇ ha pa peuˬ teˇ ha pa, teˇ hk'awꞈ peuˬ teˇ hk'awꞈ k'awꞈ caˉ leh a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ hk'aw chaw mawˇ teˇ g'aˇ loˍ ve awˬ bon teˇ ceuˬ le le htaꞈ G'uiˬsha nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, a pi dawˬ jiˇ liꞈ awˬ pon kaꞈ nawˬ geh lo bon lawˬ chehˇ ve htaꞈ G'uiˬsha nawˬ haꞈ yuˬ laˇ leh, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ k'awꞈ caˉ leh uˉ peunˍ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Ngaˬ hui shiˉ lo hk'a piˍ lo chehˇ ve a pi dawˬ Stella yiˇ kaꞈ yaꞈ nyi 77 hk'awꞈ biˇ peuˬ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi mvuh mvuh co zuhˬ ha zuhˬ ve awˬ bon htaꞈ piˇ laˇ ve, naˬ ve gawˬ ve siˉ choˬ taˆ ve hk'aˬ ma g'a hpuˇ ve kaꞈ, chehˇ ha cawˬ sha cawˬ chehˇ ve teˇ nyi le le hk'a dehꞈ g'a caˇ g'a zuhꞈ g'aˇ g'a jehˇ chehˇ taˍ ve leh, G'uiˬsha ha k'aˉ ve awˬ bon hk'a biˇ g'a taˉ peuˬ ve awˬ pon bon uiˍ jaˇ. 77 hk'awꞈ biˇ ve hk'e 78 hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ ma a shaꞈ teꞈ k'ai ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ htawˇ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ to chehˇ ha cawˬ sha ve, caˇ mehˍ puiˉ ve, zuhꞈ mehˍ puiˉ ve, naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ hkehˇ la ve leh, a shu yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ hawehˬ teˇ hpaˍ geh teˇ geh a shaꞈ teꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ ve nyi hk'aˇ suh ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ, yawˇ ve 77 hk'awꞈ biˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yawˇ ve caˉ daꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh yawˇ loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon hk'a biˇ naꞈ laˇ tuˬ kaꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, yaˇ miˇ Meˍ neˇ siˍ htuˇ shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ hk'aw lo 10 hk'awꞈ biˇ ve hk'e, yawˇ ve awˬ nyi paˍ Vincent htuˇ kaꞈ ponˬ laˬ ve 17 nyi htaˇ 7 hk'awꞈ g'a biˇ taˉ peuˬ ve awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ pa taˇ zen htuˇ awˬ e ma na biˇ laˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo paw la taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ 12 g'aˇ kaꞈ uiˍ la leh, liꞈ g'a henˇ chehˇ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ chi hk'awꞈ ve liꞈ henˇ ve htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ henˇ shiˍ henˇ awˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ maˇ k'oˆ, maˍ sha ve na yuˬ puiˉ ve daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ hk'awꞈ aꞈ kehˉ teˇ hk'awꞈ uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon g'a tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, yawˇ nehˬ htaꞈ pa taw yawˇ ve awˬ pa e nyiˇ g'aˇ ve yehˬ taˍ k'a taˍ kuiˬ leh awˬ e ve bon kanˉ shiˉ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo leuˉ leh daꞈ ve awˬ bon shinˉ biˇ la tuˬ awˬ pon leh, awˬ pa e geh g'a maˇ hpehꞈ ve G'uiˬsha geh ceh tiˉ g'a keunˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ yaˇ paˍ yaˇ miˇ 12 g'aˇ hk'oˆ hk'a biˇ naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi yaˇ paˍ ehˉ Cawˬ zeˍ miˉ tiˆ tehꞈ meh ve 900 pa biˇ ve awˬ pon bon ca chiˇ mvuh la ve kaꞈ teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ e leh yawˇ ve awˬ pi lehˬ bon yaˇ shiˉ yaˇ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a shaꞈ piˇ laˇ ve lehˬ G'uiˬsha yoˬ tehꞈ shawˍ leh yawˇ paw nyi awˬ hk'aw lo awˬ bon te leh, bon yehˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ teˇ hpaˍ ca tanˇ piˇ taˍ ve yaꞈ nyi kaꞈ iˉ kaˆ tanˇ laˇ chehˇ taˍ ve yoˬ. yaˇ paˍ ehˉ cawˬ zeˬ miˉ teˇ geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ laˇ leh, k'awˇ ha pa biˇ ve awˬ yanˇ taˍ leh teˇ hk'awꞈ biˇ la tuˬ leh, awˬ g'uˇ suhˍ a shaꞈ teꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ G'uiˬsha haꞈ shaˉ piˇ ve hawˉ lo uiˍ la daꞈ la leh awˬ bon g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, awˬ e awˬ pi awˬ pa awˬ e dawˇ law leh awˬ bon te chehˇ ve teˇ hpaˍ, yawˇ hui g'a peu chehˇ g'a ca chehˇ ve teˇ hpaˍ, awˬ kaˍ awˬ nu ve aꞈ kehˉ G'uiˬsha nawˬ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, nawˬ ceh tiˉ yawˇ htaꞈ haꞈ shaˉ piˇ leh, awˬ bon naꞈ piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Yaˇ paˍ ehˉ k'awˇ ha pa biˇ ve te leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ co-e G'uiˬsha teˇ geh k'awꞈ chaˉ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve bon yehˬ bon k'aw jaw lo gaˬ la taˍ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Nawˬ ve awˬ bon awˬ pa taw ponˬ laˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw, naˬ ve g'a hpuˇ kaꞈ hkanˍ g'a taˉ leh na la peuˬ. Dawˇ haˍ ve hpehꞈ bawˬ ve nyi ma luˬ ve g'a hpuˇ kaꞈ awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ htaꞈ puiˍ sha ponˬ k'ai laˇ peuˬ. Beuꞈ jaˇ leh nyi ma zuhˆ jaˇ leh dawˇ haˍ jaˇ ve hk'aw lo nyi ma awˬ hk'aw lo hawˉ beuˬ hawˉ taˆ hpehꞈ ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ g'a ponˬ laˬ peuˬ. Hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ ve awˬ bon ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve bon yehˬ hk'aw ngaˬ hui teˇ hpaˍ teˇ geh hpawnˬ hpoˆ chehˇ taˍ leh bon lawˬ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui k'oˆ tawˆ maˇ g'a ve, ngaˬ hui yaw tawˆ maˇ g'a ve, ngaˬ hui maˇ lawˬ gaˬ maˇ hkawˉ biˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Venˇbaˆ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha hpehˇ laˇ ve hk'e, loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ caˉ leh naꞈ laˇ sheˍ. Laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Christmas awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh 24 nyi g'a te tuˬ ve pawehˇ, 25 nyi g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ 28 nyi ve 2025 hk'awꞈ ve awˬ leh meuˇ ve teˇ shiˉ htaꞈ ngaˬ hui teˇ hpaˍ k'awꞈ g'aꞈ mi htaˇ hk'a gaˬ chi teˇ shiˉ kaꞈ ma ve, yehˬ k'a teˇ maˬ le le, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ ve, kanˉ te ve, toˇ ve yiˬ ve, k'ai ve laˬ ve hk'a peu-eˬ geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve, gaˬ la puiˉ ve, taˇ hkuiˇ htaˇ gaˬ la puiˉ ve, chaw hk'awˇ chaw naˆ chaw haiˬ chaw muiˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, mawˬ a ve mehˆ mawˬ ve awˬ g'euˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo gaˬ la puiˉ ve naˬ beuˬ naˬ haiˬ teˇ hpaˍ leh awˬ g'aˇ uiˍ ve neˇ haiˬ ve kanˇ paˆ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. G'uiˬsha ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh sheh k'ai laˇ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ taˍ leh, hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh lo ceh tiˉ piˇ laˇ g'a ve, chaw yaˇ ca dawˇ maˇ gaˬ ve, a shaꞈ teꞈ htaˇ biˇ lawꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi bon yehˬ hk'aw chehˇ taˍ ve leh teˇ geh bon hkawˇ na leh bon lawˬ chehˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo k'awꞈ caˉ leh awˬ bon naꞈ laˇ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ leh venˇbaˆ awˬ hk'aw htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ geh ngaˬ hui bon lawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Gaˬ la taˍ ve chaw moˍ htawˇ, hpawnˬ tu ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh a veuˬ. Laˇ huˍ k'a meuˬ liꞈ naˍ baꞈ 51, Laˇ huˍ k'a meuˬ liꞈ naˍ baꞈ 51, mvuhˇ naw tcuh yaˇ hui yaꞈ la awˬ pfuhˍ awˬ pfuhˍ cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ k'a peuˬ htaˇ, iˉ caˬ saˍ laꞈ lonˉ geh teˇ caˉ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. 51 hk'a peu teˇ geh tuˬ sheˍ. teˇ shiˉ htaˇ awˬ hk'aw leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ shehˆ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ paw la tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ taˍ ve hk'e, yaꞈ nyi awˬ hk'aw leh paw la ve Yeˍsuˆ htaꞈ haꞈ yuˬ loˬ le, haꞈ yuˬ tuˬ ve awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. A shaꞈ 76 hk'awꞈ hk'e gaˬ peuˬ ve a pi ma le, Margaret meh ve a pi ma teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ hpawˇ kaꞈ le ponˬ laˬ ve teˇ nyi hk'awꞈ htaˇ suh-oˬ pa taw, yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ g'a chehˇ taˍ ve awˬ lawn k'o, yawˇ nehˬ awˬ hpawˇ miˇ ma geh awˬ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve, yaˇ miˇ Jessica. Yawˇ kaꞈ awˬ hpawˇ heuˆ k'ai leh yawˇ yehˬ k'a yawˇ taˍ k'ai-o ve pa taw, awˬ hpawˇ maˇ cawˬ a htaˇ a pi teˇ g'aˇ tiˉ chehˇ taˍ ve. Oˇ ve teˇ nyi yawˇ ve phone ehˉ aꞈ teˇ hkui teˇ hkui nyi chehˇ ve ceˇ yawˇ. Mvuhˇ shawˉ htaˇ taˍ leh teˇ hkui teˇ hkui nyi ve, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ loꞈ la mawˬ, tawˇ kaꞈ maˇ yaw loꞈ la, message kaꞈ maˇ loꞈ la. Mvuhˇ hpeuꞈ la hpawˇ gaˬ leh awˬ hk'aw leh message ehˉ teˇ maˬ loꞈ la ve k'oˆ ve, oˇ ve aꞈ g'a g'aw leh peuˇ yawˇ se gaˇ lawˬ lawꞈ k'ai ve k'oˆ ve, paiˍ ngawˬ ngawˬ k'ai ve k'oˆ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw le message ehˉ teˇ maˬ laˬ ve chi, yawˇ ve yaˇ miˇ ve message aꞈ yawˇ law ve, loꞈ la ve message chi aˬ htoꞈ ma le ngaˬ e-oˬ le. Christmas awˬ nyi gaˬ la-oˬ ve pa taw, aˬ choˬ pawehˇ shaˉ jeˬ nyi hk'a naˆ g'uiˬ laˬ lo yaˇ dehꞈ le. Te yaꞈ ve hkaoˍmonˇ teˇ hpaˍ ca gaˇ k'o teˇ hkui laˬ g'a hpehꞈ ve, yaꞈ hk'aˇ nawˬ aˬ shiˍ piˍ htaˇ laꞈ mehˍ tehꞈ k'oˆ ve liꞈ. Yawˇ law ve aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ k'o, yawˇ ve awˬ hpawˇ Franz leh Margaret yawˇ nehˬ chi Christmas ve awˬ yanˇ gaˬ htaˇ yehˬ k'a teˇ maˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, yawˇ lehˬ maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ a yiˇ uiˍ jaˇ ve awˬ e chi. Awˬ lawn k'o, Christmas laꞈ shawˍ te tuˬ awˬ pon, yaˇ ehˉ yawˇ ve yaˇ laꞈ shawˍ te piˇ tuˬ ve, hkuiˉ dawˇ awˬ hk'aw lo laꞈ shawˍ keu tuˬ ve, caˇ ve dawˬ ve aꞈ te tuˬ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, yehˬ awˬ kiˉ shawˍ ve aꞈ taˍ leh yawˇ ve hkui sheh yawˇ ve laꞈ meuˇ deˇ deˇ yoˬ. Yawˇ ve hkui meuˇ laꞈ meuˇ deˇ deˇ. Chi hk'e tiˉ te laˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ hpawˇ kaꞈ k'awꞈ suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ yaˇ miˇ aꞈ yawˇ hk'aw yehˬ k'a taˍ k'ai ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, Christmas ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, yawˇ ve yaˇ miˇ chi yawˇ geh aꞈ yawˇ aꞈ ngaˬ e-oˬ teˇ naꞈ haˉ laˬ leh, yehˬ awˬ hkiˉ shawˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ te tuˬ ve chi ve chi oˇ ve te tuˬ teˇ hpaˍ haˉ laˬ leh haˉ ga leh haˉ ga te laˆ k'oˆ ve message aꞈ yawˇ law ve. Yaꞈ hk'aˇ loꞈ la ve message chi aˬ htoꞈ ma ve le. Nawˬ taˇ k'o, nawˬ aˬ choˬ pawehˇ shaˉ caˇ gaˇ k'o, hkaoˍmonˇ ehˉ teˇ hpaˍ caˇ gaˇ k'o ca caˇ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ taˇ htaˇ aˬ shiˍ piˍ htaˇ laˬ k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, htoꞈ ma k'ai le k'oˆ k'o, oˇ ngaˬ maˇ loˍ law k'oˆ ve, nyi ma hk'aw laˬ haˉ hpehꞈ la ve naˉ. Teˇ hk'awꞈ le le k'o, yawˇ maˇ heˆ k'o maˇ hpehꞈ ve naˉ yehˬ k'a chi awˬ hk'aw. Yaꞈ hk'aˇ chi hk'awꞈ teˇ pawˆ gaˬ leh yawˇ aꞈ maˇ loˍ law hk'e kaꞈ yaˇ miˇ geh hpehꞈ dawˇ leh ca cehˇ ve k'ai ve ceˇ, mvuhˇ hpeuꞈ laˇ gaˬ leh k'ai ve. Yawˇ hk'aˇ yawˇ pyawˬ chehˇ ve, awˬ chawˇ teˇ hpaˍ k'o yawˇ awˬ chawˇ a pyawˬ chehˇ ve, yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ hpaˇ awˬ chawˇ peuˬ awˬ haiˬ k'o awˬ haiˬ le, yawˇ ve tablet teˇ hpaˍ te leh phone te liꞈ guiˇ leh pyawˬ chehˇ ve. Yawˇ gaˬ la ve htaˇ, oˇ ngaˬ e gaˬ la law k'oˆ ve, haˉ law haˉ caˇ laˇ, maˇ caˇ peuˬ sheˍ, choˬ kaˬ lo cawˬ sheˍ k'oˆ ve. Caˇ ceˇ dawˬ ceˇ yuˬ naˉ hteꞈ k'o le, caˇ maˇ peuˬ sheˍ k'oˆ ve chaw maˇ caˇ hpehˇ sheˍ, caˇ chehˇ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ awˬ pon tiˉ taˆ teh laˇ ve caˇ tuˬ maˇ cawˬ. Yawˇ hui caˇ maˇ peuˬ a ve caˇ ceˇ dawˬ ceˇ teˇ hpaˍ ceh gawˬ cuˇ gawˬ pehˆ g'a g'awˆ caˇ leh k'awꞈ la ve, yawˇ ve nyi ma hk'aw, chi hk'awꞈ ve Christmas chi ngaˬ maˇ loˍ ve, ngaˬ maˇ haꞈ yuˬ laˇ-oˬ ve kaꞈ cawˬ law tehꞈ k'oˆ leh, a pi ma chi nyi ma hk'aw g'a hkanˍ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve, yawˇ hpehꞈ taˉ ve awˬ lawn aꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve aꞈ bvuhꞈ a laˇ ve g'a g'aw ve teˇ yanˇ, awˬ tehˬ awˬ na chi hk'awꞈ ve Christmas ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ laˇ-oˬ ve, ngaˬ hui htaꞈ chehˇ kuiˬ maˇ piˇ laˇ-oˬ ve, ngaˬ hui a yiˇ maˇ teh laˇ ve g'a hkanˍ k'o hk'aˬ hk'e k'ai hehˉ. To paˉ te k'o, ngaˬ awˬ to hk'e k'o, chi kaˬ lo saˍ laꞈ te laˬ ve 31 hk'awꞈ 32 hk'awꞈ gaˬ-oˬ ve k'oˆ loˬ. Mawˇ la ve teˇ nyi gaˬ leh, kanˉ te maˇ g'a ve teˇ nyi gaˬ leh, awˬ g'a jehˇ ve teˇ nyi gaˬ k'o, shu maˇ nyi mawˬ laˇ-oˬ ve, shu maˇ kuˬ laˇ-oˬ ve, shu maˇ yeunˇ laˇ-oˬ ve le. Teˇ hk'awꞈ le le laꞈ shawˍ te laˇ g'a, laꞈ shawˍ maˇ te piˇ-oˬ ve, k'ai ve a ca k'ai nyi k'o, lawˇ pfuhˍ k'o chi laˬ-oˬ ve law le. Chi hk'e te dawˇ a laˇ ve, chi hk'e te shawˍ a laˇ ve teˇ nyi gaˬ k'o, ngaˬ hui g'aꞈ hk'aˬ hk'e k'ai hehˉ. Nyi ma gu a laˇ ve leh nyi ma g'a gu ve, awˬ yanˇ, ngaˬ hui a maˇ loˍ ve awˬ yanˇ peu-eˬ la tuˬ law. Ngaˬ hui maˇ heˆ k'o maˇ hpehꞈ ve awˬ yanˇ cawˬ ve hk'e le. Ngaˬ hui maˇ cawˬ kaꞈ hpehꞈ ve, ngaˬ hui a maˇ loˍ ve awˬ yanˇ gaˬ la tuˬ ve law. Oˇ ve teˇ yanˇ awˬ pon, a pi Margaret hk'e le hk'aˬ hk'e te hkanˍ yuˬ k'ai tuˬ ve le, hk'aˬ hk'e te nyi ma gu tuˬ ve le. Chi ve awˬ ngaˬ hui g'a gu hpanˍ tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw chi ve awˬ lawˉ g'a k'oˆ ve le k'o, yaꞈ sheh htaˇ k'o k'ai taˍ ve Yoˇhanˬ liꞈ aˬ suhˉ teˇ shiˉ kaꞈ Yoˇhanˬ liꞈ aꞈ ceh awˬ g'aˇ piˇ taˍ ve chi k'awꞈ g'a Yoˇhanˬ liꞈ awˬ hk'aw lo, ka naˉ ehˉ 9 te leh 11 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve, leuˉ leh 11 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, yawˇ ve chehˇ kuiˬ lo yawˇ laˬ htawˇ, yawˇ ve chaw yawˇ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo paw la ve awˬ, yawˇ ve chehˇ kuiˬ lo yawˇ laˬ ve kaꞈ yawˇ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ laˇ k'oˆ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la tuˬ ve htaꞈ maˇ yonˍ leh laˇ k'oˆ k'o maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ paw la sheˍ ve suhˍ ha hk'awꞈ hk'e htaˇ kaꞈ, prophet Iˉsaˍyaˆ awˬ co-e htaˇ kaꞈ, yaˇ miˇ haˉ geh paw la tuˬ ve Eˇmaˍnuˍlaˆ g'a meh piˇ tuˬ ve htehꞈ hk'awꞈ paˍ hpehꞈ ve awˬ lawn, awˬ leh meuˇ k'o, Iˉsaˍyaˆ liꞈ 53 awˬ hk'aw lo laꞈ ka hk'oˆ lo ngaˬ hui awˬ pon ngaˬ hui awˬ tan hkanˍ suh tuˬ ve awˬ lawn htaꞈ taˍ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn hk'aˇ lehˬ bvuhꞈ taˍ ve Meˍsiˉyaꞈ teˇ g'aˇ paw la tuˬ ve htaꞈ, Iˉsaˍyaˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ Miˇhkaˍ hui a taˍ leh, prophet teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la tuˬ ve awˬ lawn hk'a dehꞈ k'oˆ taˍ ve, awˬ yaˇ biˇ leh paw la ve. Yaꞈ hk'aˇ, Yuˇdaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ piˇ. Yawˇ ve chehˇ kuiˬ lo yawˇ laˬ htawˇ, yawˇ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ k'oˆ ve, Meˍsiˉyaꞈ laˬ tuˬ ve awˬ dawˇ dawˇ law chehˇ ve, bon yehˬ lonˉ hk'a dehꞈ te ve bon lawˬ chehˇ ve, bon te chehˇ ve, tuˉ tanˇ chehˇ ve, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ ve prophet ve liꞈ hpu teˇ hpaˍ htaꞈ g'aw leh Meˍsiˉyaꞈ teˇ g'aˇ laˬ tuˬ k'oˆ ve kaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ law chehˇ a ve, hk'a dehꞈ yonˍ chehˇ ve teˇ maˇ heˆ. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ leh te chehˇ ve teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, Yuˇdaꞈ chaw kaꞈ Meˍsiˉyaꞈ paw la tuˬ ve htaꞈ dawˇ law leh bon te chehˇ a ve yoˬ ma. Bon te chehˇ a ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ awˬ na paw la ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ haꞈ yuˬ piˇ. Yawˇ ve chehˇ kuiˬ lo yawˇ laˬ htawˇ, yawˇ ve chaw yawˇ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ piˇ tehꞈ k'oˆ ve. Yawˇ lehˬ Meˍsiˉyaꞈ hpehꞈ ve, yawˇ lehˬ nawˬ hui dawˇ law taˍ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ kaꞈ, g'a k'oˆ maˍ caˍ caˍ gaˬ ve le. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 39 awˬ hk'aw lo, nawˬ hui liꞈ hpu g'aw chehˇ ve, liꞈ hpu oˇ ve ngaˬ awˬ lawn bvuhꞈ ve yoˬ maˇ heˆ laˇ k'oˆ ve. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 24, ka naˉ 24 te leh 44 teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo Moˉseˍ leh prophet teˇ hpaˍ k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ awˬ lawn k'oˆ ve yoˬ maˇ heˆ laˇ k'oˆ ve. Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 10 ka naˉ 7 awˬ hk'aw lo nyi na liꞈ hpu hk'aw lo bvuhꞈ ve teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ ve awˬ lawn yoˬ maˇ heˆ laˇ k'oˆ leh awˬ hk'aw leh, k'oˆ piˇ caˍ caˍ gaˬ ve, k'oˆ gaˇ ve awˬ ngaˬ nawˬ hui dawˇ law ve Meˍsiˉyaꞈ yoˬ tehꞈ, awˬ lawn laiˉ awˬ hk'aˇ laiˉ maˇ htaꞈ cuˇ leh k'oˆ maˍ piˇ kaꞈ, awˬ leh meuˇ k'o laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ taˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la ve yoˬ. Htaiˍ hk'awꞈ tuˬ laˬ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve chaw yawˇ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ piˇ. Chi pa taw ngaˬ hui kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ aˉ laˇ leh k'awꞈ taˆ k'oꞈ e peuˬ naˉ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw kaꞈ paw la chehˇ, awˬ paw la leh gu a leh haꞈ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui shaꞈ teꞈ maˇ te k'o maˇ haꞈ yuˬ yuˬ ehˍ te ve hk'e le, maˇ hk'oˆ k'o liˇ luˬ shuˉ a ve naˉ, a yeˇ maˇ teh piˇ a ve, shawˍ baˬ piˇ a ve, a yeˇ maˇ yuˬ yuˬ ehˍ te teh baˬ piˇ ve g'a hkanˍ ve hk'e le hpehꞈ la ve. Chi pa taw ngaˬ awˬ lawn shehˆ maˬ leuˆ yuˬ a ve awˬ hk'aw lo awˬ lawn peu teˇ maˬ chaw htaꞈ ma le oˇ, oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ htaꞈ ngaˬ hui te chehˇ ve kaꞈ awˬ liˇ ceh te chehˇ k'o, chi awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ bon ngaˬ hui maˇ g'a k'oˆ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'oˆ, Liꞈ hpu hk'aw hk'a dehꞈ k'oˆ taˍ ve le, Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 29 maˬ, ka naˉ 13 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha k'oˆ ve, Chaw chi teˇ hpaˍ ngaˬ htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui yaw ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ lehˬ, teꞈ chiˉ tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ. Yawˇ hui ve nyi ma lehˬ ngaˬ htaꞈ vuiˇ daꞈ jaˇ ve yoˬ. Yawˇ hui oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ lehˬ, teꞈ chiˉ tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ. Nyi ma hk'aw tawˇ yuˬ taˍ ve chaw mawˇ awˬ liˇ ceh hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ liˇ ceh hpehꞈ ve ce, nawˬ hui oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve nyi ma hk'aw maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ laˇ k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ te a ve k'o naˉ, bon yaˇ te a ve leh ngaˬ hui Christmas te chehˇ ve teˇ hpaˍ, ngaˬ hui te chehˇ ve pawehˇ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui te piˇ chehˇ ve laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui bon hkawˇ maˍ chehˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ, nyi ma hk'aw maˇ cawˬ haˍ k'o, chaw teˇ hpaˍ chaw chi teˇ g'aˇ awˬ mawꞈ k'aw ceh ve tehꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ k'o, hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ ve heˆ le. Awˬ lawn k'o, oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ htaꞈ awˬ htaꞈ hpawˇ ceh te k'o, chi hk'e hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 15 maˬ, ka naˉ 8 leh 9 awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ taˍ ve cawˬ ve yoˬ le. Chaw chi teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ hui ve mawꞈ k'aw ngaˬ htaꞈ yawˆ yan ve htawˇ, yawˇ hui ve nyi ma lehˬ ngaˬ htaꞈ vuiˇ daꞈ jaˇ ve yoˬ. Chaw yaˇ hui teh taˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ piˇ ve pa taw, yawˇ hui ngaˬ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve lehˬ, tcuhˉ kuiˬ teꞈ chiˉ maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ ve. G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ a kaꞈ, awˬ tehˬ awˬ na ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ ve k'o, awˬ htaꞈ hpawˇ ceh hpehꞈ k'o, Maꞈhtehˍ liꞈ 23 ka naˉ 27, 28 awˬ hk'aw lo g'a nyi, Hpaˍriˍsehˇ leh, Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ htaꞈ deˇ piˇ ve, Nawˬ hui lehˬ chaw tuˍ hpfuhˇ a shuˍ ve k'oˆ ve, awˬ htaꞈ hpawˇ k'o hk'a leh daꞈ jehˬ te ve, awˬ hk'aw hpawˇ k'o nawˬ hui awˬ kuiˉ awˬ behˬ hpehꞈ chehˇ ve tehꞈ k'oˆ taˍ ve le. Tiˇtuꞈ liꞈ ka naˉ 1 ka naˉ 16 awˬ hk'aw lo, mawꞈ k'aw ceh tawˇ hkawˇ ceh cawˬ leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'o maˇ pa ve k'o, chi teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ ceˇ. Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 22 awˬ hk'aw lo bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve kaꞈ, na yuˬ a leh a shaꞈ teꞈ ve maˇ cawˬ k'o, bon hkawˇ ve chi teꞈ chiˉ kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve. Ca taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ a ve, bon yaˇ te a ve, Christmas awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, Christmas pawehˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui te chehˇ ve chi teˇ hpaˍ chi te jaw meuˬ leh awˬ htaꞈ hpawˇ ceh te ve k'o, maˇ haꞈ yuˬ a ve hk'e, nyi ma awˬ hk'aw gaˬ tuˬ loˍ ve tehꞈ k'oˆ gaˇ ve le. Ngaˬ hui te ve pawehˇ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui te ve kanˉ hk'a peu-eˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ leh nyi ma hk'aw gaˬ ve awˬ ceuˬ, awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ ceuˬ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ awˬ tehˬ awˬ na nyi ma hk'aw gaˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ k'o, awˬ htaꞈ hpawˇ awˬ hoꞈ ha hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ le. Nyi ma hk'aw awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ leh chiˇ mvuh chehˇ ve, haꞈ yuˬ chehˇ ve nyi ma shiˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve chi ve teˇ maˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ lo k'o awˬ hk'aw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui Eˇmaˍnuˍlaˆ k'oˆ ve ngaˬ hui geh chehˇ ve G'uiˬsha tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Yoˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui maˇ cuˇ k'o, maˇ kuˬ k'o, maˇ peu k'o, maˇ g'a va k'o, chehˇ a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ chehˇ a ve nawˬ ngaˬ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ te laˇ, maˇ te laˇ g'a mehˍ k'oˆ ve teˇ maˬ kaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve. Awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ laˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ htaꞈ nyi gaˇ ve yoˬ. Nyiˇ Raˍzaˍvaˍ liꞈ ka naˉ ve 24 maˬ, ka naˉ 24 maˬ awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ laˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, Nyiˇ Raˍzaˍvaˍ ka naˉ 24, ka naˉ 20 awˬ hk'aw lo, Suˇriꞈ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ maˇ jaˇ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ baˬ taˉ ve pa taw, yawˇ hui shonˇ k'ai piˇ lawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Yuˇdaꞈ jawˇmawˇ Yawˇshaˆ awˬ co-e hpehꞈ ve yoˬ le. Yawˇ suhˍ hk'awehꞈ hk'e htaˇ kaꞈ jawˇmawˇ te-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ, paw hkuˇ lonˉ Yawˇnaˍdaꞈ le, yawˇ geh lo chehˇ leh yawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ piˇ maˍ piˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, yawˇ lehˬ G'uiˬsha hkawˇ hk'a dehꞈ na ve yoˬ k'oˆ kaꞈ, paw hkuˇ lonˉ Yawˇnaˍdaꞈ maˇ chehˇ a laˇ ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha hkawˇ maˇ na leh awˬ kawˍ nu ve g'uiˬsha teˇ hpaˍ htaꞈ oˉ k'oˍ ca peu ve teˇ yanˇ htaˇ, Aˍsuˇriˆ chaw chi yawˇ hui htaꞈ ca te luˬ la leh yawˇ hui htaꞈ hpeh k'ai ve yoˬ. Suˇriˆ chaw chi awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ leh maˇ heˆ. Suˇriˆ chaw maˇ jaˇ leh maˇ heˆ. Jawˇmawˇ Yawˇshaˆ G'uiˬsha baˬ leh G'uiˬsha maˇ cuˇ, G'uiˬsha maˇ g'aˇ va, G'uiˬsha oˉ k'oˍ maˇ peu ve pa taw, G'uiˬsha maˇ ga piˇ-o ve, G'uiˬsha chiˇ baˬ piˇ leh shonˇ k'ai ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve awˬ ngaˬ hui geh lo ga laˇ tuˬ ve G'uiˬsha chehˇ taˍ ve kaꞈ ngaˬ hui maˇ cuˇ k'o, G'uiˬsha chiˇ baˬ laˇ k'o, teꞈ chiˉ maˇ heˆ ve awˬ lawn a cuˇ leh kaꞈ, hk'a peu-eˬ kehˬ nawˇ nawˇ mehˉ k'ai la ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ kaꞈ maˇ haꞈ yuˬ piˇ ve awˬ lawn Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 16 leh 30 awˬ hk'aw lo g'aw nyi. Naˍzaˍrehˆ venˇ awˬ hk'aw lo yawˇ bon yehˬ awˬ hk'aw lo loꞈ-e leh Liꞈ hpu g'aw leh bon maˍ piˇ ve, tawˇ hkawˇ chi yaꞈ nyi biˇ la peuˬ k'oˆ kaꞈ, awˬ leh meuˇ k'o yawˇ htaꞈ haˉ pui baˬ te leh yawˇ g'a hpaw-e ve, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ lehˬ, a shu yawˇ ve chehˇ kuiˬ lo awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ cawˬ k'oˆ ve hk'e le. Naˍzaˍrehˆ venˇ yaˇ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ. Ca pa Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ uiˍ la kuiˬ hpehꞈ ve, Naˍzaˍrehˆ venˇ awˬ hk'aw lo anˇ tuˬ ve awˬ heˆ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ te maˍ laˇ-oˬ ve yoˬ. Ca taw, Yoˇhanˬ liꞈ awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'aw nyi k'o, Naˍtaˍneˍlaˆ Naˍzaˍrehˆ venˇ awˬ hk'aw lo meh daꞈ ve teˇ ceuˬ ceuˬ tawˆ la jaw laˇ tehꞈ k'oˆ htaˇ hk'a gaˬ hpehꞈ la ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ uiˍ la kuiˬ venˇ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve anˇ tuˬ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ taˉ ve yoˬ. Yeˍsuˆ a shaꞈ teꞈ ve awˬ co-e htaˇ yaꞈ htoꞈ ma yawˇ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ piˇ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shu aꞈ kehˉ uiˍ jaˇ ve bon yehˬ tiˉ k'o, Naˍzaˍrehˆ venˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve le, Maˍriˆ Yoˇsehꞈ ve chehˇ kuiˬ yehˬ awˬ hk'aw lo lehˬ uiˍ jaˇ ve bon yehˬ lonˉ te taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ to k'ai leh gaˬ taˇ leh g'a mawˬ taˉ peuˬ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ co-e htaˇ teˇ k'o maˇ haꞈ yuˬ ve pa taw, awˬ bon g'aꞈ maˇ g'a k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 11 maˬ ka naˉ 20, 25 awˬ hk'aw lo nyi kaꞈ le, Hkoˇraˍzenˍ venˇ-oˬ, Behˇsehˇdaˆ venˇ-oˬ, nawˬ hui lehˬ g'a dawˇ haˍ jaˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Awˬ ponˬ laˬ htaˇ Sawˉdonˍ Gawˇmawˇraˆ venˇ awˬ hk'aw lo teˇ hkui ngaˬ te ve anˇ tuˬ te k'o, yawˇ hui venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ tuˬ ve, yaꞈ nyi nawˬ hui awˬ venˇbaˆ maˇ dawˇ hpfuhˆ k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to pui bon hkawˇ maˍ ve, chaw naˬ gu na-e piˇ ve anˇ tuˬ laiˉ ceuˬ te ve Hkoˇraˍzenˍ venˇ, Behˇsehˇdaˆ venˇ k'o chaw Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ pfuhˍ lo cawˬ ve le. Chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw yawˇ bon maˍ ve anˇ tuˬ laiˉ ceuˬ te ve maˇ haꞈ yuˬ k'oˆ gaˇ ve, chiˇ baˬ ve k'oˆ ve. Naˍzaˍrehˆ venˇ yaˇ kaꞈ Yeˍsuˆ htaꞈ chiˇ baˬ ve, Hkoˇraˍzenˍ venˇ, Behˇsehˇdaˆ venˇ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ Yeˍsuˆ htaꞈ chiˇ baˬ piˇ ve maˇ haꞈ yuˬ. Oˇ kaˬ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ anˇ tuˬ ve teˇ hpaˍ hk'aˬ ma te kaꞈ maˇ yonˍ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ la ve htaꞈ maˇ yonˍ k'o, aˬ htoꞈ ma k'ai tuˬ le. Yoˇhanˬ liꞈ 3:18 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu tiˍ ve awˬ meh htaꞈ maˇ yonˍ maˇ haꞈ yuˬ pa taw, suhˉ jehˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ tehꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui yaꞈ nyi ngaˬ hui geh G'uiˬsha chehˇ ve, Eˇmaˍnuˍlaˆ G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ teˇ kaˬ le le lo yawˇ meh a yeˇ paˍ aˬ yaˍ yaˇ awˬ chehˇ laˇ, awˬ lawn uiˍ jaˇ ve laˇ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ ngaˬ hui te leh maˇ g'a htehˇ yawˇ htaꞈ ca hto piˇ ve laˇ, maˇ te sheˍ htaˇ yawˇ htaꞈ awˉ lawˉ peu hto piˇ ve laˇ. G'uiˬsha htaꞈ awˉ lawˉ peu cuˇ sheˍ htaˇ hehꞈ ngaˬ hui te tuˬ te ve laˇ. Ngaˬ hui geh lo G'uiˬsha chehˇ ve kaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ maˇ na, G'uiˬsha maˇ k'oˆ piˇ, maˇ yaw piˇ, maˇ ca cuˇ cuˇ tehꞈ ngaˬ hui hk'aˇ nawˬ hui hpeˆ dawˇ leh te chehˇ k'o, ngaˬ hui geh chehˇ ve Eˇmaˍnuˍlaˆ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ ga laˇ. Maˇ ga laˇ k'o ngaˬ hui shonˇ k'ai tuˬ cawˬ ve pa taw, haꞈ yuˬ tuˬ loˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, yawˇ htaꞈ cuˇ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw ngaˬ hui ve G'uiˬsha htaꞈ cuˇ tuˬ loˍ ve nawˬ hk'aˇ nawˬ ceh tiˉ taˇ dawˇ te chehˇ. G'uiˬsha geh bon lawˬ, G'uiˬsha hto piˇ tehꞈ chi ve awˬ hk'aw leh nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ hpehꞈ leh awˬ leh meuˇ ve shehˆ hkawˇ teˇ hkawˇ yoˬ law k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui awˬ pon ca paw la ve, chaw yaˇ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ laˬ ve chaw aˬ htoꞈ ma awˬ pon le. Ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 8 ka naˉ 9 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon htaꞈ nawˬ hui shiˍ taˍ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ paw sha chehˇ ve htawˇ, nawˬ hui awˬ pon haˍ ve g'awˇ ve htaꞈ hkanˍ leh, haˍ ve g'awˇ ve oˇ ve htaꞈ yawˇ hkanˍ ve pa taw nawˬ hui paw sha la ve yoˬ k'oˆ ve. Cawˬ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ Kawˇrenˍhtuˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ geh bon maˍ htaˇ k'awꞈ yaw taˍ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la ve k'o, chaw yawˇ ca haˍ g'awˇ la ve, paw sha ve htaꞈ teh aˉ taˉ leh ca haˍ g'awˇ la ve, chaw yaˇ ca hpehꞈ la ve, chaw yaˇ hpehꞈ leh yawˇ tuꞈ hkanˍ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ paw sha la ve k'oˆ ve. Awˬ tehˬ awˬ na paw sha ve chi ve htaꞈ kaꞈ le, Liꞈ hpu hk'aw lo g'aw nyi k'o, rich le, hpu shi mawˇ jeˬ cawˬ ve htaꞈ kaꞈ k'oˆ ve yoˬ law. Hpu shi mawˇ jeˬ cawˬ ve awˬ lawn k'o, nyiˇ Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ hiˉ chi awˬ tanˇ ve luˬ ve awˬ lawn htaꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yehˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve. Tanˇ k'o, nyi ma hk'aw cawˬ ve hk'e ha leh a k'a te k'o g'a tuˬ ve awˬ lawn, nyiˇ Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ hiˉ, nyiˇ Kawˇrenˍhtuˆ k'awˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi k'o, g'a mawˬ tuˬ ve. K'oˆ gaˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ ve, G'uiˬsha hpehꞈ ve, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo yawˇ paw sha jaˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ chaw yaˇ hk'a shuˍ shuˍ ca hpehꞈ la ve, aˬ htoꞈ ma awˬ pon le? G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo cawˬ ve paw sha jaˇ ve awˬ bon oˇ ve, miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve. Maˇ haꞈ yuˬ k'o, maˇ haꞈ yuˬ k'o lehˬ maˇ g'a-o ve tiˉ cawˬ ve yoˬ le. Yawˇ ve chaw geh yawˇ laˬ kaꞈ, yawˇ ve chaw ceuˬ yawˇ maˇ haꞈ yuˬ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui haꞈ yuˬ tuˬ loˍ k'oˆ ve naˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ ca piˇ la ve oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve paw sha ve k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ ve le? Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw sha ve k'oˆ ve lehˬ, yawˇ lehˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw hk'a dehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ 3:17 awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Yoˇhanˬ liꞈ 3:16, 1 Yoˇhanˬ liꞈ 3:16, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 5:8 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo paw la ve k'oˆ gaˇ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le? G'uiˬsha ve Yaˇ hpu tiˍ hpehꞈ ve, G'uiˬsha geh chehˇ a ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve naˉ, chi ve aꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la ve, G'uiˬsha chaw yaˇ ca hpehꞈ la ve tehꞈ k'oˆ gaˇ ve. K'o k'o, yawˇ haˍ g'awˇ ve k'oˆ chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ haˍ g'awˇ ve k'oˆ ve lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui hk'a shuˍ shuˍ ca paw la ve htaꞈ haˍ g'awˇ ve tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw chaw yaˇ teˇ hpaˍ g'a hkanˍ ve, g'a naˬ ve, g'a tuˬ ve, chaw yaˇ ve awˬ lawn hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ k'o yawˇ shiˍ ve awˬ lawn k'o, yawˇ awˬ to chaw yaˇ ca hpehꞈ la taˉ-oˬ ve pa taw, chaw yaˇ hpehꞈ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve oˇ ve chi aˬ htoꞈ ma htaꞈ ca piˇ la le k'o, yawˇ G'uiˬsha geh chehˇ a ve G'uiˬsha geh lo ve awˬ bon paw sha ve htaꞈ yuˬ e laˇ leh, miˬguiˬ hk'oˆ chaw yaˇ geh ca hpehꞈ la leh chaw yaˇ ca piˇ la ve. Chi pa taw yawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ k'o, yawˇ haˍ g'awˇ ve pa taw nawˬ hui paw sha la ve yoˬ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw hteˇ k'oˆ ve. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ laˇ ve paw sha ve k'oˆ ve chi, hpu shi mawˇ jeˬ cawˬ la ve k'oˆ ve teˇ maˬ ceh tiˉ maˇ heˆ le. Aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le? G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ ve kaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve pa taw venˇbaˆ g'a ponˬ ve teˇ maˇ heˆ, hteˇ ve cawˇ ve yoˬ tehꞈ shawˍ laˇ ve. Ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ paˍ a shu le? G'uiˬsha yoˬ. K'o venˇbaˆ ponˬ peuˬ tehꞈ k'oˆ laˇ paˍ kaꞈ G'uiˬsha ceh tiˉ yoˬ. K'o k'o, G'uiˬsha venˇbaˆ ponˬ k'oˆ laˇ k'o, ngaˬ hui venˇbaˆ te a kaꞈ, venˇbaˆ ve awˬ hpfuhˇ maˇ g'a pfuhˇ ve ponˬ ve awˬ bon g'a ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve paw sha ve aˬ, venˇbaˆ g'a ponˬ k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ la ve yoˬ le. Venˇbaˆ maˇ cawˬ k'o, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ la ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ k'o, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh awˬ shinˉ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a ve. K'o, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ piˇ laˇ ve chi aˬ htoꞈ ma le? Co tiꞈ ha tiꞈ le. G'uiˬsha miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, yawˇ ve Yaˇ hpu tiꞈ htaꞈ piˇ laˇ ve, yawˇ htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw hk'a peuˬ maˇ g'a luˬ maˇ g'a sheˆ ve k'o, co tiꞈ ha tiꞈ ထာဝရအသက် le, eternal life, maˇ suh puiˉ-oˬ ve k'oˆ ve chi a shu ma k'oˆ ve le. Ngaˬ hui ve teꞈ ve co ha yoˬ. Co ha oˇ ve chi ngaˬ hui ve nyi ma kaꞈ oˇ kaˬ lo paˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui bon te ve bon ca ve, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve yonˍ ve, ngaˬ hui ve nyi ma jawˬ ve chi, suh e kaꞈ chi hk'e te pfuhˇ suh tuˬ ve co ha geh teˇ geh oˇ paˇ k'ai tuˬ ve. Chi pa taw leh, moˬ naˆ awˬ hk'aw lo chehˇ ve Laˍzaˍruˆ aꞈ, moˬ naˆ awˬ hk'aw chehˇ ve paw sha sha hteˇ lonˉ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo chehˇ ve Laˍzaˍruˆ aꞈ nehˉ a, shiˍ ve yoˬ ve a, sha hteˇ lonˉ oˇ Laˍzaˍruˆ k'oˆ ve shiˍ ve, chiˇ jaˇ ve aꞈ kaꞈ jawˬ ve, iˉ kaˆ dawˬ a laˇ k'o gawˬ e tuˬ yoˬ k'oˆ ve kaꞈ hk'a peu-eˬ shiˍ a ve nyi ma. Oˇ gaˇ ve ngaˬ hui suh mvuhˇmiˬ oˇ paˇ k'ai ve teꞈ ve co ha a shaꞈ k'oˆ chi ngaˬ hui ve nyi ma chi ngaˬ hui ve co ha geh teˇ geh oˇ paˇ k'ai ve, oˇ ve kaꞈ co tiꞈ ha tiꞈ a shaꞈ chi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve pa taw, chi teˇ hkui ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ G'uiˬsha hk'aw ha lehˬ leh nyi ma sha ve k'oˆ ve chi, aˉ g'uiˬ ha gawꞈ gaꞈ k'awꞈ nyi a ve hk'e ceh, oˇ ve awˬ yanˇ ngaˬ k'o awˬ to puiˉ hk'a lehꞈ jawˬ ve awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ tuˬ cawˬ taˍ ve. K'o k'o miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ htaˇ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ, dawˇ haˍ ve hpehꞈ bawˬ ve hk'a peu-eˬ bon lawˬ chiˇ aꞈ piˇ a htaˇ, Hpiˇliˇpiˆ leh awˬ hk'aw leh suhˍ hk'aw k'oˆ taˍ ve hk'e yoˬ. G'uiˬsha geh lo laˬ ve chaw yaˇ ca dawˇ maˇ gaˬ ve awˬ ceuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw, co ha awˬ hk'aw piˇ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ a kaꞈ ngaˬ hui awˬ nyi ma co ha dawˇ sha g'a ve yoˬ. Dawˇ haˍ ve awˬ yanˇ hk'aw kaꞈ dawˇ sha g'a ve yoˬ. Hpiˇliˇpiˆ 4:19 hk'aw k'oˆ taˍ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ biˇ jaˇ ve awˬ hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui hk'a loˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ piˇ laˇ g'a ve yoˬ k'oˆ ve, miˬguiˬ hk'oˆ biˇ lawꞈ ve a shaꞈ piˇ laˇ tuˬ ngaˬ laˬ ve tehꞈ Yoˇhanˬ liꞈ 10:10 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ. Biˇ lawꞈ ve k'oˆ ve k'o, awˬ to awˬ pon kaꞈ, nyi ma awˬ pon kaꞈ, co ha awˬ pon kaꞈ hpehꞈ g'a ve yoˬ. Chi pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha hpehꞈ ve, yawˇ paw sha jaˇ ve, ca haˍ g'awˇ la ve pa taw ngaˬ hui haˍ g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ paw sha la ve k'oˆ ve chi lehˬ, venˇbaˆ hpehˇ ve g'a ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ hpehꞈ ve co tiꞈ ha tiꞈ a shaꞈ g'a ve, dawˇ sha gawˬ lehˬ ve hk'aw a shaꞈ g'a te ve, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ve laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ g'a ve awˬ hk'oˆ kaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ biˇ lawˬ ve a shaꞈ chi teˇ hpaˍ lehˬ, paw sha ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'oˆ ve, chi ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a tuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la peuˬ. Ngaˬ hui htaꞈ ca piˇ aˉ laˇ peuˬ. Maˇ haꞈ yuˬ k'o, maˇ haꞈ yuˬ k'o lehˬ, maˇ g'a ve ceh tiˉ yoˬ le. Ngaˬ hui a suˉ yaꞈ kaꞈ haˍ ve g'awˇ ve hk'aw yaˇ law yaˇ teˇ hpaˍ, teˇ yehˬ le le soˍ laˬ teˇ yehˬ ve teˇ ma teˇ ma piˇ laˇ ve mehˍ, heh a hk'e le piˇ laˇ ve mehˍ k'oˆ, piˇ laˇ ve yoˬ k'oˆ kaꞈ maˇ haꞈ yuˬ k'o, naˆ hoꞈ te chehˇ ve teˇ cawˬ ve. Chi pa taw haꞈ ve awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo awˬ pa awˬ e cawˬ laˇ ve, awˬ pa awˬ e chehˇ laˇ ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ chi, ngaˬ hui teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ dawˇ haˍ tuˬ biˇ lawꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Jawˬ kaꞈ jawˬ ve yoˬ. Awˬ tehˬ na kaꞈ yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha chehˇ laˇ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ, biˇ lawꞈ jaˇ ve dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui awˬ pa awˬ e aꞈ leuˉ baˬ k'o, ngaˬ hui ve G'uiˬsha aꞈ leuˉ a k'o, yaꞈ sheh a piˇ Margaret hk'a shuˍ awˬ yanˇ leuˉ a laˇ ve g'a hkanˍ k'o, awˬ yanˇ teˇ oˇ teꞈ chiˉ maˇ heˆ kaꞈ G'uiˬsha hpawˇ nyi ma hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le. Ngaˬ chi taw taw te piˇ a ve kaꞈ maˇ haꞈ yuˬ laˇ ve, a tiˉ a maˇ maˇ piˇ laˇ ve, maˇ shawˍ laˇ ve, maˇ yeunˇ laˇ ve k'oˆ laˇ k'o hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le. Chi pa taw leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ pa awˬ e awˬ bon kaꞈ taˇ leuˉ, leuˉ leh G'uiˬsha ve awˬ bon kaꞈ taˇ leuˉ. G'uiˬsha Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui geh lo yaꞈ la ve chi awˬ, yawˇ ve paw sha ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon yawˇ ca haˍ g'awˇ la ve k'oˆ ve pa taw, Eˇmaˍnuˍeˍlaˆ G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ ve tehꞈ tehꞈ k'o, a shaꞈ teꞈ ve teˇ nyi teˇ yanˇ le G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ kuˬ htaˇ, Saˍmoˍeˍlaˆ awˬ co-e htaˇ, Eˇbaˍneˍzaˍ ngaˬ hui G'uiˬsha ngaˬ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ leh ga laˇ tcuhˉ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'e le k'oˆ k'oˆ hk'awꞈ g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ga laˇ tcuhˉ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve Eˇbaˍneˍzaˍ k'oˆ ve teˇ maˬ ngaˬ hui k'oˆ g'a tuˬ, ngaˬ hui geh lo chehˇ la ve chehˇ taˍ ve G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ shawˍ piˇ yeunˇ piˇ leh haꞈ yuˬ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo loˍ loˍ laˇ laˇ leh nyi ma k'aw ve nyi ma lehˬ ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ k'a haꞈ yuˬ piˇ k'o lehˬ, G'uiˬsha geh cawˬ ve paw sha ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui geh awˬ meuˇ meuˇ biˇ la tuˬ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ haꞈ yuˬ loˬ tehꞈ yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Chi teˇ kuiˬ k'awꞈ caˇ leh, ceˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ hkawˉ yehˬ k'a leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Behˍlehˍhehnˍ ve hk'aw k'awꞈ gaˬ ve teˇ ha htaꞈ, htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ k'awꞈ la, nuˇ hk'awꞈ nuˇ nuˇ k'o hk'aw lo zuhˬ chehˇ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yaꞈ nyi paw la peuˬ. Miˬguiˬ yaˇ awˬ pon leh tuˬ ve hpehꞈ ve Jawˇmawˇ Hkriꞈ htaꞈ chehˇ kuiˬ piˇ haꞈ yuˬ, nawˬ nyi ma hk'aw lo laˇ piˇ. A tuˬ uiˍ ve meuˇ kuiˬ chi yaꞈ k'aw maˇ piˇ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ yawˇ hui gaˬ la, yaˇ paˍ ehˉ htaꞈ shiˍ lawˬ baˬ mvuh daꞈ taˍ piˇ. Oˉ k'oˍ pui leh leh taˍ piˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yaꞈ nyi paw la peuˬ. Miˬguiˬ yaˇ awˬ pon ha lehˬ tuˬ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve Jawˇmawˇ Hkriꞈ htaꞈ chehˇ kuiˬ piˇ haꞈ yuˬ, nawˬ nyi ma hk'aw lo laˇ piˇ. Yawˇ hawˉ paˇ hui teˇ miˬ hk'aw yawˇ hawˉ chehˇ htaˇ, ha lehˬ tuˬ ve tawˇ hkawˇ g'a kaˇ, mvuhˇ naw tcuh yaˇ hui k'a meuˇ hkawˇ k'a chiˇ mvuh, miˬguiˬ hk'oˆ lo g'awˇ leh cawˬ piˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yaꞈ nyi paw la peuˬ. Miˬguiˬ yaˇ awˬ pon ha lehˬ tuˬ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ Teˇ maˬ shiˍ laˇ gaˇ ve le, ngaˬ hui saˍ kehˬ shaw teˇ maˬ mawˇ saˍ kehˬ geh ci a laˇ ve, saˍ kehˬ k'awꞈ tcuh laˇ ve na, maˇ mehˇ tuˬ awˬ pon chaw kaˬ lo yuˬ teh laˇ ve yoˬ. Hpehˇ a laˇ k'o, a shu teˇ g'aˇ ve saˍ kehˬ shaw maˇ mawˬ law k'o kaꞈ, ngaˬ geh lo ca yuˬ laˇ sheˍ le. G'uiˬsha ve bon a pa taw, le December ha pa ve 21 shiˉ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, le bon k'aw jaw a caˉ daꞈ leh ngaˬ hui bon awˬ paˍ teˇ hpaˍ bon lawˬ hk'aˇ te sheh k'ai laˇ ve maˇ k'oˆ, bon lawˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo bon kanˉ caˉ daꞈ leh g'a sheh k'ai laˇ ve teˇ moˍ le le teˇ g'aˇ le le maˇ k'oˆ, gaˬ la leh bon ca lawˬ la ve, online awˬ hk'aw lo chehˇ leh aˉ hk'aw lo chehˇ leh bon lawˬ chehˇ ve